Ha, mé meudaeu pih, tem peumaté lampu, kurang aja. Ha, sakét até teuh tabayeue listrik awai-awai keudeh, tapi lampu peumaté. Ikheun lé ureueng buta, pakon karu that. Geukheun lé ureueng buta, pakon karu that. Geukheun lé ureueng teubleuet, peue bèk karu, maté ka maté lampu. Peue bèk karu rot. Geukheun lé ureueng buta, ka koh tiang-tiang keudeh. Lôn tanyong ureueng buta, na peureulèe keu tiang listrik, mé? Na peureulèe? Hana, teungku. Maka hikmah diberikan oleh Allah, ya nyang buta. Geubri geutanyoe klo lé Allah Taala, na hikmah, putra klo geubri hikmah, hana payah seumayang. Nyang na meudoa bubagaih klo na. Neu seupôt kon kuramé ureueng klo tu. Si klo, klo bak azan, bak honda na klo jih. Nah, ni hikmah. Maka droeneuh ureueng inong beuleuem meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, beuleuem meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Pakon, göt ureueng inong, beureukat Rasulullah watèe lahé geuseubut ureueng inong An-Nisa, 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 ureueng inong, ureueng inong, ureueng inong. Bang, lakèe meu'ah, geutanyoe ureueng agam hana geuhôi. Hana geuhôi lé Nabi, "Ar-rijal, ar-rijal, ar-rijal." Hana, piôh bang. Tapi ureueng inong geuhôi, sehingga di dalam Al-Quran, 6666 boh ayat, 114 boh surat. Dari 114 boh surat, na surat Ar-Rijal hana bang. Sorry bang. Nabi Muhammad hana. Neu, An-Nisa ureueng inong. Dubna teungku lheueh lahé Rasulullah ureueng inong geuangkat deurajat. Dubna deurajat neu uroe nyoe. Watèe tajak lamar padub jeulamé, 30. Padub jeulamé, 20. Tayue tagon bu, angoh. Tayue crôh eungkôt, angoh. Jeulamé, 30. Ladôm gampông tanyoe sayang lé lakèe mah aneuk muda, teungku lakèe mah hana péng, wak nyong. Bèk mahai-mahai that jeulamé. Beuneusayang neu kiban hi wak nyang ka keurak maté duek. Neu kiban ka hi pakai nu, cukai deungoe, ka hana meukawen ka. Ai, lé belum mayang, ai. Neu aneuk muda kiban, bèk mahai-mahai that jeulamé, mi lakèe mah, mi. Peulom aneuk muda sayang deuh lakèe mah, ladôm na aneuk muda buet teuh uroe-uroe AU, EU. Karena ureueng paleng jujur lam donya nyoe cit ureueng EU. Ibi engkoh ék, engkoh treuh hana jih. Padub engkoh EU, 10.000 sibak. Moh, tajak lamar 20 manyam. Simanyam moh kamoe di Aceh Utara, 3 juta 500. 3 juta 500 teungku. Taék bak u, sibak, 10.000. Padub bak bak u ék, beumeuteumé 20 manyam. Kan tuboh langèt ijo, eh. Tuboh langèt tu, ikheun lé ngon, "Hai, na ka meukawen ka?" Isok dia wadeue hana ke, man, meukawen ngon tupai nyoe. Hai meukawen ngon tupai lagèe meukawen dia. Peulom na aneuk muda teungku buet teuh uroe, aneuk muda teungku. Buet mé-mé moto giling padé nyoe sayang. Ijak dua. Keunong kacamata, keunong topeng, tapike cit peurampok. Iwét-wét bak gampông geutanyoe teungku. Sayang teuh geudeh, ijak ngon moto. Geukheun lé awak mé padé nyan, "Kak Ni na padé?" Geuseuôt lé Kak Ni, "Na, wak boh." Ipeuék padé lam moto giling nyan, ipudeb dah. Kali peuék, idumé péng dubna teungku 100.000, idumé péng. 30.000 jok keu po moto. 70.000 tinggai bagi dua sama dengan 35.000 sapo. Rukok mil sapo bungkôh 35.000. Espresso sapo glah 25.000. Watèe jak u keudè gob ikheun kaboh teh dingin sapo. Ikheun lé awak po keudè, ata awai pajan ka bayeue. Itu lé jih uroe kiamat dah peudupat. Uroe kiamat ipakat peudupat tu. Maka droeneuh mi bèk meuhai-meuhai that jeulamé mi. Mi, dalam agama cari suami itu, hai nyang dara-dara dengar. Dalam agama droeneuh mak pi dengar, dalam agama geuyue mita dan linto barô dua geuyue kalon dalam agama. Dengar baik-baik. Yang pertama, geuyue kalon putra, dinuhu, beuna agama Islam, siap. Yang kedua, geuyue kalon putra, akhlaquhu, akhlaknya beugöt. Hai nyang dara-dara, ka meukawen ngon na akhlak nyang göt akhlak. Bèk ka meukawen ngon jih poh ku. Baroesa keujadian, la ilaha illallah. Lôn cukôp weueh lôn kalon baroesa keujadian teungku ya. Ureuëng agam ipoh peurumoh. I Lesti ipoh lé Billar. Cukup teuga i Lesti ipoh lé Billar, sehingga ikheun lé Lesti, "Abang!" Jeuet cit kah banteng dedek, bang. Bék poh-poh. Neumita lakoe, mita lakoe. Hai nyang dara beuna akhlak, kaya bisa kita cari berdua. Yang penting cinta. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Biar apa orang lain bilang apa, kita sama-sama suka. Hana peue, sama-sama suka, let's go. Keupeue tadeungoe haba geulanteue laén nyoe? Meunyoe tatanyong bak geulanteue laén, mandum hana paih. Meuseu tanyoe tameuturi ngon sidroe aneuk dara, tapeuleumah bak ngon teuh. Ladôm ngon paléh dah kai. Ipeugah hana lagak dudoe meukawen ngon jih, kok paléh. Ladôm aneuk agam ipeuleumah. Dek, hai, Din, ka eu lé. Na bèrèh i Linda. Ikheun lé si Din, "Dah u Linda kiban nyan pat." Ah, ka eu idong mantong lagèe puop jih. Keupeue keu idong mantong bèrèh, ah, keupeue keu. Nyan, tanyoe meunyoe tatanyong bak gob hana paih teungku. Maka tameukawen, droe keu ya inong-inong mita beuna nyang pertama agama, nyang keudua beuna akhlak. Nyang muda-muda, ho gata nyang muda-muda, tolong dengar malam ini baik-baik. Tunkahul mar'ah, nikahlah olehmu akan perempuan dengan empat kriteria. Kriteria yang pertama, aneuk muda, kameukawen ngon aneuk dara. Nyoe lôn peugah malam nyoe, hai aneuk muda, bèk kameukawen ngon janda. Nyoe lakèe meu'ah, nyang na janda-janda lam kawan, bèk meu'ah. Lakèe meu'ah, Bu. Hai, lam kitab I'anatut Talibin neupeugah, leubeh gèt tameukawen ngon sama-sama janda, sabe-sabe duda. Kita bujang, sama-sama gadis. Pakon meunyoe tanyoe bujang, gohlom tameukawen, tameukawen ngon janda, contoh, ijih tetap cinta pertamanya tetap kepada suami yang pertama. Tajak tanyoe meuseujid, mantong na foto Bang Lah jameun. Keu uma Bang Lah. Memang bèrèh droeneuh Bang Lah, droeneuh mantong jeuet tadé padé luwah that. Ingat itu ko. Maka mita nyang dara, hai aneuk muda, tunkahul mar'ah, nikahlah olehmu akan perempuan dengan empat kriteria. Yang pertama, li jamaliha. Beulagak mita dara barô. Oh, lagak. Oh, lagak. Oh, lagak. Geutanyoe geuyue mita dara barô beulagak, bang. Pokok jih adak tapeudong bak lampu mirah, beutateupeue coe. Nyoe ladôm ka lheueh tapeudong lampu mirah, tajak aju, tinggai jih likot ko. Pokok jih adak tapeudong lampu mirah, beuteupeue lah kheun lé gob, mah bèrèh dapu kah. Beuteupeue kheun meunan. Beulagak, memang lagak lam agama lakèe meu'ah, bang. Kamoe ureueng agam yue mita peurumoh beulagak. Neu-eu, contoh. Neu-eu ureueng agam, neu-eu ureueng agam, neu-eu ureueng agam. Eu, ureueng agam ku anco hi, tapi peurumoh geuh, la ilaha illallah, kok dari. Nyoe beutôi teungku lakèe meu'ah. Kebanyakan, 90% aneuk agam hi lagèe ié hai lhèe reutôh. Nyoe ta-eu thon mangat, ta-eu thon ngon ta-eu jih. Tapi peurumoh cukup lagak. Itu realita. Tapi beda ngon ureueng inong, ureueng inong cukup lagak. Peureulèe lakoe donoe. Pakon? Karena ureueng inong membutuhkan uang, wah. Ureueng inong geutanyoe peureulèe péng, hana peureulèe geutanyoe. Neupeudeh. Nyoe lôn tanyong, hai, peue neupeureulèe lakoe, peue neupeureulèe péng droe? Ha, deungoe. Na deungoe apa cit? Urai peugah nyoe. Peue neupiléh péng, peue neupiléh lakoe? Bang, istri kita tidak butuh kita, Bang. Istri kita butuh uang kita. Beda istri kita, Bang. Beda peurumoh geutanyoe ngon Rita Sugianto. Rita Sugianto hana ilakèe sapeue jih. Aku tak minta oleh-oleh. Ya. Emas permata dan juga uang, tapi yang kuharap kau pulang dengan membawa kesetiaan. Nyai Rita, peurumoh geutanyoe. Aku tak minta dirimu, yang kubutuhkan isi dompetmu. Péng, Bang. Hana patéh. Hana patéh péng. Bukti. Mi, andai kata malam nyoe kheun lakoe geutanyoe i rumoh, "Dek, lôn neujak u Banda siat meudua goe minggu, nyoe pat péng lôn keubah bak gata 30 juta. Lôn neujak meuranto siat dua goe minggu Banda Aceh. Droeneuh peue neutham lakoe hana bijak, peue péng neucok? Peue neucok mi? Nah, bang, wang, bang. Maka bang, meunyoe tanyoe hana péng, bah reuloh tu. Maka beuleu péng jok u peurumoh. Pakon? Peurumoh geutanyoe bang, sakét bèk neumé u rumoh sakét han puléh. Pulang peurumoh lawét nyoe ni. Peurumoh geutanyoe tamé rumoh sakét han puléh. Ha, cit neumé bak toko mu. Beutôi ureueng inong? Beutôi. Iron, buhan beutôi. Asai beucekak lakoe ko, ka beureh iron. Neu bang, maka geutanyoe beuna cinta mi, ureueng inong mi. Sayang Nabi Muhammad kepada perempuan. Maka tolong jaga dirimu baik-baik, perempuan. Jaga dirimu baik-baik. Perempuan Aceh hebat. Ureueng inong Aceh hebat, Teungku. Dulu terkenal perempuan Aceh hebat, ada Cut Mutia, pahlawan Aceh. Dulu terkenal Aceh hebat, ada Cut Nyak Dien. Dulu terkenal Aceh ada Cut Mutia, hari ini lebih terkenal lagi Aceh ada Cut Bul. Hebat Aceh, Teungku, perempuan-perempuan Aceh hebat. Maka droeneuh ureueng inong, tolong jaga dirimu baik-baik, tutup auratmu, sayangi suamimu, sayangi ayahmu, sayangi ibumu. Jangan gara-gara anda engkau memasukkan orang tuamu ke dalam neraka. Tolong jaga. Peulom bak uroe nyoe takalon bak media, Teungku, hadeup, hadeup, la ilaha illallah, hadeup. Neu bak TikTok uroe nyoe ureueng inong lakèe meu'ah, Teungku. Hana akhlak, Teungku. Bak TikTok, Teungku. Nan eu bak TikTok ureueng inong meukat ubat kuat. Nan eu. Hana jeuet udép HP. Kon atra lam kolor dipeugah, "Ih, dalam kolor na kolor lom," dipeugah. Kon atra lam kolor dipeugah ubat, "Nyoe meunyoe tajieb nyoe, insya Allah, kreueh cukôp brat. Nyoe meunyoe tajieb cukôp mangat." Ureueng inong akhlak, malèe teuh. Bangsa teuh, ureueng inong. Maka droeneuh ureueng inong hati-hati, bèk main TikTok. Nèk geutanyoe jameun tok geudeungoe dikoh. Tacok lé geutanyoe tok, ka main-main bak TikTok. Ladôm na ureueng inong watèe uroe teungku laleng TikTok. Cok HP laleng TikTok. Dong foto teungku luar biasa. Ureueng inong kok jai gaya dong foto teungku, tanyoe ureueng agam hana le gaya dong foto. Kamoe ureueng agam hana le gaya dong foto. Dua macam sagai kamoe. Bai kheun lé panitia, enteuk pasti panitia lakèe dong foto ngon lôn lah. Pasti lakèe viral nyan, bang. Pasti lakèe dong foto deungon gurèe. Kamoe laki-laki tidak banyak gaya dong foto, bang. Kamoe. Foto teutap jaroe bak kamera. Khém meunoe, khém. Lagèe mie kreueh èk. Takhém nunggu. Inoe jaroe nunggu bak kamera. Bai kheun lé panitia kheun, gaya bebas. Sekali lagi. Kabeh gaya geutanyoe ureueng agam, ureueng inong dong foto, la ilaha illallah gaya. Sigohlom dong 15 minèt peutupat baréh lé. Udang ureueng inong, "Baréh-baréh lu kita, baréh-baréh lu. Ke nggak cocok di situ, ke baju kuning pakai ke di sini baju merah cocok, ke. Ke sebelah sini, ke sini, sini." Dong foto. Ureueng inong ku kok jai gaya. Na pernah gaya ureueng inong, idong foto nunggu lôn kalon, la ilaha illallah nunggu. Ikalon inong ku. Jangan lupa idong limong nunggu, limong idong aneuk inong nunggu. Jangan lupa ya, baris ya, baris ya. Nanti ya, aku bilang satu, dua, tiga ya, jangan lupa loncat ya, loncat kita ya, loncat. Ikheun di idéh ngon liyu, satu, dua, tiga. Iloncat nunggu. Nyan lôn tanyong, andai kata watèe loncat meusipak aki tum duroh igoe, soe bayeue? Maka droeneuh ureueng inong tolong jaga dirimu baik-baik. Engkau perempuan hebat. Engkau dijaga oleh Allah. Engkau disayang oleh Allah. Engkau masuk syurga. Terserah pintu mana yang engkau ingin masuk. Dengan catatan, beuna peuet. Yang pertama, as-shalah, na seumayang. Beurayeuk su nan seumayang. Nyang keudua, nan puasa. Nyang keulhèe, nan neutôp aurat. Nyang keupeuet, menghargai suami. Nyan, bak suami hana soe-soe ku. Ureueng inong hai tem suami keu, keu hai, lôn ada hana syeuruga peue nyang lakoe nyan lagèe bui ureueng. Hai ureueng inong, beusayang keu lakoe. Hai droeneuh lakoe, beusayang neuh keu peurumoh. Bèk na poh-poh peurumoh. Meunyoe han ék lé ngon peurumoh nyan, mita peurumoh laén. Ngon peurumoh nyoe bèk poh-poh, Teungku. Geutanyoe beumeusra lagèe phon tameukawen, Teungku. Kiban neueu phon tameukawen, Teungku, barô phon tameukawen, Teungku. Bu jak intat lam kama teuh. Imè jak intat iduek ijaga geutanyoe. Iduek, Teungku. Tisu bak jaroe, teungoh tapajoh bu tanyoe ikheun, "Abang, beugöt neupajoh nyan bu, boh, peulom eukot mulo." "Hu nyan teuk, hu nyan, hu teuk, Bang, hu teuk. Hu nyan, Bang." Kupike neujak treun. Gagai lé. Hu, ijaga babam buet, Teungku, iduek ijaga. Pajan an ijaga, Teungku. Seunang teuh luar biasa ijaga teuh lé peurumoh teuh. Pajan, Teungku. Lhèe buleuen. Leubeh banyak teumok bu keudroe likot. Nyan pih tinggai krak, Teungku, engkot-engkot ulèe tinggai, Teungku. Atau ka beuet jih. Nyan jameun watèe phon tameukawen, Teungku, neueu watèe taduek Honda, neueu Honda, Honda luar biasa, Honda Matic, Teungku. Honda Brio, Teungku, jaroe ureueng inong bak phak geutanyoe. Euk, bak phak. Euk, bak phak. Gohlom na aneuk baru-baru pertama meukawen geutanyoe, Teungku, tajak, reuncana taneuk jak, dari Leungah taneuk jak keudeh Krueng Raya. Biasa habéh watèe meu-15 minèt, tapi gara-gara geutanyoe phon meukawen 2 jeuem hana trok-trok Krueng Raya. Iplueng Honda 20, Teungku, seng-seng, seng-seng, seng-seng. Jaroe ureueng inong bak pha ureueng agam, abah ureueng inong bak punyueng ureueng agam. Watèe nyan gohlom bèk èk punyueng. Meuseng-seng, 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 ikheun lé ureueng inong bak punyueng ureueng agam, "Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu." Thô lé lakoe, "Satu hari." Hai su ureueng agam keu ngeutang. Tak bertemu. Bangga tu. Pajan, Teungku, gohlom na aneuk. Gohlom na aneuk phon-phon tameukawen, tajak pesta, Teungku, jaroe gandeng-gandeng tangan, Teungku. Mak-mak sineuk ngon kelengkeng, Teungku. Bangga teuh keudeh, Teungku, luar biasa. Ureueng inong keunong tah ubé raya, Teungku. Keuneuk ureueng inong asai geujak bak pesta geumé tah ubé raya. Tah ubé raya, péng siribèe tan. Ureueng inong gaya sagai tah ubé raya, Teungku, lam tah putra, Teungku, kaca, Teungku. Han sép ngon kaca droe, kaca-kaca Honda Pion, Teungku, lam tah geuh nyan. Neueu, kiban mesra. Duek Honda meunan, ban na aneuk lhèe boh, Teungku, ban na aneuk peuet boh. Duek-duek Honda ka meulaén. Awai mat pha, dudoe ka mat palang. Hana lé mat pha lakoe, Teungku, ka mat palang likot. Bajèe, bajèe keunong bajèe daseuteu. Di bajèe daseuteu nyan pih takue rayeuk, geutiek rayeuk, bulèe geutiek luwa mandum, Teungku. Keunong bajèe daster nyan, Teungku, di lakoe geupaplueng Honda 80. Geupaplueng Honda 80, di peurumoh likot, wuuuuh, meupupa-pupa, Teungku. Geurhem di lakoe, ié geurhem, tup teujoh peurumoh keu. Geukheun lé peurumoh kiban lé rot Honda deungon plong, deungon teuga paplong. Geuteuek lé lakoe, "Kajak lom. Lubang bijak klo ka." Bèk meunan geutanyoe ureueng agam, beumesra. Tahôi peurumoh beumeusra phon-phon watèe phon tameukawen, sayang. Di aneuk inong hôi abang, di tanyoe tahôi adek. Nyang meukawen thon-thon 2024, my heart. My heart. Itu lé ureueng agam, my love. My love. Bangga teuh. Pajan Teungku gohlom na aneuk, watèe ka na aneuk hana hôi lé nyan Teungku. Hai euk. Di lakoe hôi hai euk, di peurumoh hai euk. Di lakoe geuhôi peurumoh hai euk. Nyan jak kudèe eunteuk. Beutôi di lakoe, "Oh, hai euk hai kujak." Ladôm phon-phon Teungku göt ka dipeugah haba. Ladôm Teungku ureueng inong geupeugah haba ngon lakoe lagèe klo lakoe geuh. Meunan cit lakoe geupike peurumoh klo geuh. Geudong lakoe geuh bak jalan. Peurumoh bak dapu deh. Kheun lé peurumoh. Oh! Sira kabeh! Geutôi lé lakoe. Puralom! Bawang! Sôk lé pruet lakoe, "Dumna!" Lagèe keuneuk meulhô, Teungku. Pane meunan cara peugah haba, Teungku? Beusopan, beugöt. Padahai bak lakoe bak peurumoh, "Sayang, putra-putra lôn bloe, Sira, puralom, Saka, puralom, Campli, puralom." Peue-peue nyang kaseb nyan, Bang? Gèt, insya Allah, insya Allah, insya Allah, insya Allah. Gèt, Bang, insya Allah. Selamat, bye, Bang. Bangga, Teungku. Iron Teungku na meunan, hana pih. Maka beumeusra. Maka geutanyoe meunyoe teukeudi bukti sayang deungon Nabi, cinta deungon Nabi, beu le meuseulaweuet keu Nabi. Mandum, sallu ala Nabi. Salatullah. Mandum, mandum, mandum. Ala Taha. Ka beureh. Mah na watèe istirahat, Teungku. Nyan na peugah lagèe hana mé jieb ié, Teungku. Hai, ié ka abéh nyoe, na laén. Ié u ka abéh nyoe. Kèe ka u haba na ié u. Na lom ié u na? Cuba ié u lé. Please. Kalau kupeugah bunoe, jangan ada dusta di antara kita. Kai-kai. Mi, na meukarat na, Mi? Ibu-ibu ada berkarat, Bu? Ilôn sebagaimana janji lôn peugah bunoe, berarti lôn ék 9.30, lôn piôh 11.30, Mi. Berarti hana trép lé, 15 minét teuk, insya Allah kita akan tutup. Jeuet, Mi? Sebagaimana janji, meunyoe bèk tamah seudeukah. Na tamah? Pak Geuchik? Awak nyoe. Na tamah seudeukah? Peugah Pak Geuchik, tamah! Kiban inan? Gagai lé. Gèt. Ka. Tanyoe bukti cinta deungon Nabi, sayang deungon Nabi. Mi. Jangankan orang Islam, jangankan orang Islam sayang keu Nabi, cinta deungon Nabi, jangankan orang Islam, ureueng kafé, Mi, ureueng kafé diakui Nabi Muhammad ureueng terpengaruh di dunia. Na sidroe kafé, Mi, nyang nan kafé nyan Michael Hurt. Soe nan kafé nyan? Michael Hurt. Nan kafé nyan Michael Hurt. Ipeugöt buku lé Michael Hurt. The 100 the good people in this world is Muhammad the Prophet. Nan buku adalah 100 orang terpengaruh di dunia. And number one is Muhammad the Prophet. Dan nomor satu yang terpengaruh di dunia adalah Nabi Muhammad. And number three, sedangkan nomor tiga adalah Isa alaihi salam. Sehingga Michael Hurt ihôi keudeh u Geudong Putéh. Na neudeuh pat, Mi, Geudong Putéh? Bèk hék tapeugah, na neudeuh pat Geudong Putéh? Toe ngon Geudong Itam. Di New Helsinki. New Helsinki, na neudeuh pat, Mi? Na neudeuh pat? Oh, laweueng belok wie. New Helsinki, ihôi lé peureté-peureté filosof Yahudi. Itanyong bak Michael Hurt, "Michael Hurt, what do you choose? Muhammad is the prophet, the good, and this world is number one." Muhammad, hai Michael Hurt, nyoe kuboh basa Aceh ju, nak muphom droen. Ikheun lé Michael Hurt, "Hai, keupeue kapiléh Muhammad nombor sa ureueng terpengaruh di dunia, sedangkan tateupeue lé geutanyoe Muhammad adalah ureueng hana tapatéh lé geutanyoe, Isa nyang beutôi keu Tuhan. Aneuk Tuhan Isa, keupeue tapatéh Muhammad?" Ijaweueb lé Michael Hurt, "Because the Muhammad is the good leadership in this world." You understand? You understand? Ten ten dan you understand? Ha, saya kena ten, ka beureh. Because, dikarenakan lôn piléh Muhammad sebagai orang terpengaruh dunia, karena Muhammad the good leader in this world. Karena Muhammad adalah orang yang sangat, pemimpin yang sangat baik terhadap seluruh umat dan pemimpin terhadap keluarganya, pemimpin terhadap seluruh sahabatnya. Itulah Muhammad. Tidak ada sejarah mencatat Nabi Muhammad itu jahat. Dalam kepimpinannya, semua Nabi Muhammad bisa. Masalah peperangan, Nabi Muhammad geuatô segmen peperangan. Geupeugah bak sahabat, "Sahabat, dikala taneuk muprang, aneuk miet bék po. Dikala taneuk muprang, ureuëng tuha bék po. Dikala taneuk muprang, ureuëng inong bék po. Dikala taneuk muprang, rumoh lawan bék teut." Itu prinsip Baginda Muhammad. Beda ngon muprang lawét nyoe. Neuprang lawét nyoe teungku nyang teujadi di Israel, nyang teujadi di Palestina. Israel membunuh anak-anak Palestina, bibinoe ulée ipoh teungku. Biadab, kurang aja. Israel laknatillah. Muhammad hana meunan teungku. Dan sejarah mencatat. Nyang keudua, pakon neupiléh Muhammad ureuëng terpengaruh di dunia? Because dikarenakan Nabi Muhammad orang yang sangat baik terhadap keluarganya dan terhadap istri-istrinya. Dalam sejarah mencatat Nabi Muhammad tidak pernah memukul akan istri-istrinya. Hana geupoh peurumoh. Dan Nabi Muhammad mi tidak pernah sekalipun mengkritik makanan yang disajikan oleh istri-istrinya. Bang, geutanyoe beujeuet manusia bék egois, Bang. Bang, geutanyoe jeuet manusia jangan egois, sayangi istri kita. Bang, nyoe lôn peugah malam nyoe bak droeneuh, seumeurah droeneuh ureuëng inong hana wajéb. Kabeh na. Tagon bu hana wajéb. Kabeh na. Peugöt teumpat éh hana wajéb. Jaga aneuk miet hana wajéb. Putra cit wajéb droeneuh, wajéb droeneuh boh beudak beuteubai bulée geutiek ko. Wajéb droeneuh taat kepada Allah dan taat kepada suami. Selesai. Mi. Jaga aneuk hana wajéb. Seubeutôi jih jaga aneuk hak geutanyoe, Bang. Hebat that geutanyoe, Bang, hebat that, Bang. Beureukat doa peurumoh teuh. Hebatnya Presiden Soeharto. 30 thon jeuet Presiden Soeharto. Hebat! Kenapa hebat? Karena ada doa istrinya di samping Ibu Tin. Hebat Presiden B.J. Habibie, penemu pesawat terbang. Hebat. Kenapa hebat? Karena ada doa Ibu Ainul di sampingnya. Hebat Presiden Susilo Bambang Yudhoyono, Presiden Republik Indonesia, Panglima Perang. Kenapa hebat? Karena ada doa Ibu Tin di sampingnya. Tanpa kita sadari, kita hebat berkat ada doa istri kita. Maka meunyoe peureulée leubeh beureukat, beuleu istri. Aneuk le ureuëng meudoa. Keu le ureuëng inong, geunyang ka meuramah ngon. Bunoe ka beureh hari geupeugah nyoe, ka geupeugah meutelah meukawen lom. Ureuëng agam nyoe geupeugah meutelah meukawen. Ka, ureuëng inong. Hebat geutanyoe teungku, hebat malam nyoe teungku, beureukat doa peurumoh teungku. Meutaho hanjeuet tajak teungku, jaga aneuk urusan geutanyoe ureuëng agam. Oh, urusan nyoe. Tapi neu na malam nyoe aneuk sajan teuh. Wak nyoe aneuk sapo-sapo. Neu aneuk ipat ngon ayeuen, ipat na ayeuen, ipat luar biasa geupeuéh lé ayeuen, nyoe, la ilaha illallah, la ilaha, nyoe, kok deungoe dakwah teungku nyang ganteng dah, nyoe, la ilaha illallah. Ureuëng agam pat aneuk. Nyoe ka aneuk droe dua aneuk sapo sajan. Pat ureuëng agam, pat na aneuk, ureuëng inong neu. Nampak ka ikeu saboh la ilaha illallah. Ureuëng inong neu, asai ka iklik aneuk, jilok ju, huh, cok. Na pujoe. Teungoh meukham. Neu, maka bék tapoh-poh peurumoh, sayang. Meunan cit bék takritik makanan nyang disajikan lé peurumoh geutanyoe, watée bi bu sigoe-goe, na masen bacut, bék kritik. Pujoe istri kita, "Oma mangat that kuah droeneuh magun uroe nyoe, la ilaha illallah, cukup brat mangat." Bék rasa, "La ilaha illallah, peusit peugah mangat, bang kubrat masen nyan, keu nyang kupeugah mangat." Bék dawa, meunan cit tapajoh bu, garang sinak ôk, sineuk lam bu. Bék dawa. Bék geutanyoe jeuet keu suami jangan ekstrem. Bék ekstrem geutanyoe, beu es krim mantong leumbut. Bék ekstrem, nyoe sineuk ôk lam bu tapeugah hei lam peurumoh. Ôk, keunoe lé. Nyoe burai. Burai. Keu lé peurumoh. Nyan ôk, bang. Ma keu ôk. Kuhèk ukur jalan lam bu na ôk. Raja ka kutok dak ka. Maka jibuat aku pajoh bu rumoh keu nyoe ka. Ôk, ôk na. Sineuk ôk beungèh teuh nunggu. Malam saboh ôk labah dah na beungèh. Ôk ureueng agam. Pakai perasaan. Sineuk ôk lam bu, beungèh teuh. Pakon han tacok ôk nyan tapinah, pinah keudeh ôk nyan. Ikheun lé peurumoh teuh, putra nyang ban, pane beuneung layang lé. Seuleusai masalah hana karu nunggu. Bèk gara-gara sineuk ôk jeuet meupaké. Ladôm sineuk ôk meupaké. Sineuk ôk lam bu meupaké. Lubra ka kuto ka lagèe bui ka. Ka lagèe bui peurumoh. Geutôi lé peurumoh, peurumoh pih teungoh hék deungoe. Oh, bèk bui-bui that droe deh bui. Ureueng inong meunyo ka geumeugroh ka habéh tanyoe. Sabab hebat-hebat ureueng inong teungku ngon ureueng agam teupluek keuramat teuh. Nyang geuchik ka hayeue that geuchik ka, ka hayeue ka. Ngon peurumoh dalô nyan. Nyoe kupeugah mantong, peudeh tanyoe geuchik. Teungku. Kheun, "Lagèe bui droeneuh, kah bui droeneuh bui, kah bui droeneuh bui, kah bui droeneuh bui." Aneuk limong boh teungku lam kama. Teungeut plam ibeudôh iduek aneuk. Plam iduek aneuk. Watèe iduek ikheun bak abang, "Bang, bang, ma bui." Ikheun lé adék, "Dek, yah bui." Droeneuh bang, abang bui. Kah, adék bui. Ibeudôh abang, "Dek, bèk ka karu dek, na bui tuha sidroe teuk likot." "Soe bui tuha bang?" "Nèk teungoh deungon." Aneuk geutanyoe cukôp carông teungku. Gara-gara geutanyoe teungku tameupaké, maka beugöt menjadi keluarga sakinah, mawaddah dan warahmah. Droeneuh ureueng inong bèk peusama-peusama lakoe droeneuh ngon lakoe gob. Lakoe droeneuh ék geubi 50, lakoe gob ék geubi 500. Saba. Ladôm ureueng inong bandeng-bandeng. Lakoe sidah. Ikeureuja sama si lagèe droe. Tarék-tarék RBT. Iji sigoe puwoe lé sidah ipeugah, 300 ribèe, iron 50. Nyan 50 bagi dua, 25 teupeu. Lakoe bangai. Kok trép maté lagèe-lagèe droe. Kèe sabe guna peugah maté droe. Mangat meukawen ngon bui ngon droe. Nyan doh. Nyan droe ureueng inong desya deungon Allah. Kiban pih beuna seumangat kamoe ureueng agam bagaih maté gara-gara meukawen. Lam kitab meutuléh teungku, lam kitab meutuléh, lam kitab tasawuf, keubanyakan ureueng agam maté pajan? Oh lheueh meukawen. Kan ramé ureueng aneuk yatim tu, kan ramé aneuk yatim dibandingkan ngon aneuk meutui. Pakon? Tanyoe that geureutak lé peurumoh. Sigoe geureutak, sithon habéh umu. Sigoe teunak tanyoe, 5 buleuen habéh umu. Geutanyoe teungku takeureuja keunong thot idéh bak bos. Watèe bak jalan irazia keunong thot bak polisi. Woe rumoh keunong razia lé rumoh keunong thot bak mak namiet. Mak, mangat soe teuh? Enak daging kita, Pak. Na mangat soe teuh? Neu, enggak enak daging kita, Pak. Rumoh-rumoh, Pak. Maka droeneuh ureueng inong, bèk gata-gata ngon lakoe. Watèe geuwoe lakoe meuseue, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Bang." Cok ju ie saboh glah. "Nampat, Bang, ie." Kheun lé lakoe, "Alhamdulillah, ya Allah." Hana geukheun. Lakoe paléh nyan. Geukheun lé lakoe, "Alhamdulillah, Dek, makasih." Nan droeneuh ureueng inong, maltil ma, sibarangkasoe ureueng inong nyang jok ie saboh glah keu lakoe, khairun, lebih baik dibandingkan dengan ibadah umrah. Saboh glah neujok ie leubeh gèt daripada neuibadah neujak umrah u Tanoh Suci. Saboh glah, nyan gohlom neujok saboh drom. Baru saboh glah ie neujok leubeh gèt dibandingkan deungon neuibadah umrah. Dan sibarangkasoe nyang com lakoe deungon peunoh kasih sayang, meminta ridha daripada Allah, maka ureueng inong nyan khairun, leubeh gèt dibandingkan geucom Hajar Aswad nyang na di Meukah Al-Mukarramah. Hajar Aswad. Hana tuah neujak u Arab, ipak Hajar. Bibir raya batèe ban. Nyan watèe woe ka jeuet meulayeue teuh. Tok-tok pintoe lakoe, ka jeuet silak ju daseue. "Hajar!" Geukheun lé lakoe ka meuramah lakèe malam nyoe. Maka droe ureueng inong beugöt. "Wa man ghasala libasin zaujiha," sibarangkasoe ureueng inong nyang rhah-rhah bajèe lakoe, dub sabon nyang meukuboh bak bajèe nyan, ghafara dzunubah, geupeuamphon dosa droen, wa rafa'a darajatiha, dan geuangkat derajat droen lé Allah Taala, deungon catatan bèk meupèp-pèp. Watèe rhah bajèe lakoe bèk meupèp-pèp. Watèe rhah bajèe lakoe cok meuseulaweuet. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Meuseulaweuet. Meuseulaweuet lewat lakoe. Bang, keunoe lom neumé bajée. Shalli wa sallim. Seulaweuet, geubri pahala lé Allah. Ladôm ureueng inong hana. Beurah bajée lakoe. Ureueng aja. Lalu kupeugah geuh nyan, kubisok bajée putéh. Geuh nyan ureueng itam. Nyan lé peugah siuroe meudang thok bajée putéh, geuh nyan lhèe-lhèe uroe geuthok. Nyan bak dipék keu lé bismillah, ka surat Yasin. Nyan meunan cit lé peugah, geuh nyan keureuja bengke. Hana bisok luweue li keureuja bengke. Seulendé meusaboh luweue, babak kolor na seulendé. Lhèe na keureuja nyan-nyan cit, lakoe paléh. Kurang aja rat, geupike babu nyoe. Teulah ku meukawen ngon nyan. Bak kupike ganteng, rupa jih gantong tu. Nyoe, kok bui pih hai pok ureueng-ureueng lagèe nyan. Nyan dosa deungon Allah. Empep, empep pep. Bèk empep pep. Meuseulaweuet. Oh, lôn teungku beu-o meuseulaweuet. Keuprai ulèe teuh pakèk rama meuseulaweuet. Oh, hai teungku nyan. Keu lagu-lagu bup laén keudroe. हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो ज़िंदगी, अब तुम ही हो दर्द भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी, अब तुम ही हो। Pakai selawat. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi. Silahkan, tidak jadi masalah. Sabab meunoe tanyoe, tanyoe ureueng Aceh, apa yang viral itu yang ditampilkan, Teungku. Putra yang viral. Nyoe viral lagu baru, Teungku. Nyoe ié krueng tabeue, pakon ié laôt masen, putéh jambèe kléng, pakon. Nah, nyoe cit kana limpap laén nyang sambông, Teungku. Nyoe, cit kana ureueng, Teungku. Putéh jambèe kléng pakon mirah wareuna, meunyoe kana lôn keupeue deh mita laén. Nah, dia tu boleh. Nah, tu, apa yang viral? Di Aceh, Teungku, apa yang viral? Kemarin, Teungku, kemarin. John Yahya. Inyak John. John Yahya dari Bogor, jak peuleueh kaôi, ho keudeh u Sabang. Jak ngon gaki, Teungku, jak aneuk inong Aceh, Teungku, jak-jak sampéng Nyak John. Ipot Nyak John tang-tang keu lakoe yah. Peurumoh yah, ya. Ipot, ipot, jak dong selfie, Teungku, sampéng Nyak John. Ibi makanan, Teungku, luar biasa. Hei, teupeu nyan dosa, bukan mahram anda. Kenapa engkau sentuh laki-laki lain? Dosa dengan Allah. Pakon han tacok HP, Teungku, plap, tacok HP, taselfie ngon yah di rumoh. Takheun yah, "Yah, sini yah. Selfie kita yah." Cok HP ju. Peuék bak Facebook, "Ayahku hampir mati." Hai ka tuha. Peuék ju peue teuma yah droe. Tanyoe ureueng Aceh peue putra nyang viral. Maka droeneuh ureueng inong bèk beungèh-beungèh keu lakoe. Meunan cit droeneuh keu lakoe, bang. Akhlak Nabi luar biasa. Toh akhlak Nabi, Teungku. Nabi tidak pernah mengkritik makanan yang disajikan. Sifeuet Nabi luar biasa. Nabi memiliki siddiq. Jujur Nabi Muhammad. Bahkan para-para Yahudi, kafir Quraisy mengatakan ke Muhammad, "Al-Amin, Al-Amin." Sangat terpuji, sangat jujur Nabi Muhammad. Al-Amin digelar. Nabi Muhammad memiliki apa? Yang pertama siddiq, yang kedua amanah. Amanah Nabi Muhammad, terpercaya. Yang ketiga, apa sifat Nabi? Siddiq, amanah, tabligh. Apa arti tabligh? Menyampaikan. Yang keempat, fatanah. Nabi Muhammad fatanah, cerdik Nabi Muhammad. Dubna cerdik Nabi Muhammad, Teungku, bak siuroe. Sidroe aneuk muda. Aneuk muda nyan hobi watèe-watèe uroe meuzina. Hobi meuzina, hobi ceumucu, hobi jieb arak. Dan sahabat-sahabat jih, ngon-ngon jih nyan, ka abéh tamong Islam. Jih ka lheueh tamong. Tinggai kalon ngon-ngon jih nyang paléh-paléh awai lagèe jih, ka mubah. U meuseujid ka ijak, seumayang ka na, adak-adak leuhô na, asa tan. Pokok jih na lah. Tinggai jih teusoreh lam até. Bèrèh di Islam. Ngon-ngon kèe nyang paléh-paléh awai ka magama baju. Adak duek pih ka peugah haba subhanallah. Teuingat jih nyoe bèrèh dah Islam. Memang hayeue dah Islam. Tapi hana kutamong ilèe, kuak meurumpok Muhammad lé. Jak meurumpok Nabi Muhammad. Teungoh na Nabi Muhammad teungoh na duek inan, jak aneuk muda nyan, "Muhammad, lôn sidroe kafé, Muhammad. Hobi lôn membunuh. Hobi lôn jieb arak. Hobi lôn berzina. Peue jeuet kutamong Islam?" Geuseuôt lé Nabi, "Jeuet." "Pakon jeuet?" "Jeuet." "Ceumucu jeuet lam Islam?" "Jeuet." "Meuzina jeuet lam Islam?" "Jeuet." "Poh gob jeuet lam Islam?" "Jeuet." Teuingat aneuk muda nyan, "Eh, nyoe Muhammad nyoe lé. Awak nyoe peugah nyoe Muhammad nyoe, nyoe tangkap laén nyoe. Peuti peugah lé awak nyan hanjeuet teupeu pih. Nyoe jeuet teupeu gob." Oh, meunyoe meunan Muhammad neupeugah ka bèrèh. Man meunyoe teukeudi dumpeue jeuet, hai Muhammad, nyang hanjeuet peue atra? Geuseuôt lé Nabi, "Nyang hanjeuet peungeut gob. Nyang hanjeuet seumeungot. Laén dumpeue jeuet, seumeungot nyang hanjeuet." "Ah, meunyoe nyan Muhammad meutakira dan boh cok limong." Cok limong. "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Tamong Islam. Singoh, keu singoh uroe, neuk meuzina. Ijih meunyoe hana meuzina, hana paih badan, meukerawat tu. Asai ka meuzina ka paih badan-badan, jutô-jutô ka mangat. Teuneuk-neuk meuzina, keuneuk-neuk meuzina, neuk jak bak rumoh ureueng. Prap, neuk jak. Saboh langkah teuk neuk buka pintoe, prap, ya trét. Teuingat. Nyoe singoh meunyoe tanyong lé Muhammad, ibang peugah. Tanyong Muhammad, "Na ka meuzina ka?" Meunyoe kujaweueb na, ka meuramah ka kupeungeut. Meunyoe kujaweueb hana, ka meuramah ka kuseumeungot. Meunyoe teukeudi kujaweueb na, Ibrahim Muhammad habéh seumeungot. Oke, han keumah nyoe. Ya trét teungku, srap ya trét, hana jadi. Neuk-neuk jieb arak teungku, neuk-neuk jieb arak teungku, neuk jieb teungku, keuneuk-neuk jieb, keuneuk buka, prap ikheun lom. Hana keubua. Hana jadi, pakon? Ipeugah haba keudroe teungku. Sidroe roe jaweueb, roe peugah, roe jaweueb, roe peugah. Lagèe buet kitab Masail. Soal jika kita tanya orang, "Apa itu Islam?" Jawab, "Islam itu, itu." Ijaweueb keudroe teungku. Nyan jeuet jieb, teuh Muhammad, na kujeuet jieb arak lawét nyoe. Tapeugah hana, hana mungken, sampai Muhammad carông ureueng. Ka keuh hana jadi jieb. Iceumeucue pih hana jadi, dumpeue hana jadi. Dudoe, jeuet keu sahabat Nabi nyang luar biasa, nyang ikut-ikut dengan Nabi. Artinya apa? Nabi memiliki sifat yang cerdik, fatanah. Cerdik Nabi Muhammad. Hana geularang gob teungku. Hanjeuet ka. Bèk jieb arak ka. Bèk poh-poh gob ka. Tidak, Nabi. Dibolehkan oleh Kiban? Ha. Keu Heron peugah hana peue, keunong kèe tu. Heron peue hèk peugah hana peue, keunong tepak kèe tu. Nyang peureuseh lagèe keujadian jameun tu, lagèe keujadian jameun tu. Di geuta. 5 minèt tu je, ka habéh watèe bak jihok, bak jih, ka nyoe teuma nyerang, bak jih. Ka poh teungoh 12 lewat 10, sambung. Ha, sambung. Ka beureh, bak jih, rot ka neukheun rot sambung, ka beureh. Neujak ju likot ju, nak tamah lom ju. Kangkai lé, neudeungoe lé. Jameun geutanyoe ureueng Aceh, siat keunong tapak bak teuntra, hana beureh. Kon gara-gara salah teuntra. Tanyoe ureueng Aceh hanjeuet basa Indonesia. Lagèe nyoe keujadian. Lagèe keujadian tanyoe. Beureh, gua na opo, nyang keunan batèe lôn tu. Nyoe meunoe cit. Jameun, na rumoh sikula tutong, na rumoh sikula tutong. Ijak teuntra, ipeubaréh ureueng gampông. "Hei, baris!" Prap ibaréh. Ikheun lé teuntra, "Hei, siapa bakar ini rumah?" Geubeudôh ju bang baka. Prap geubeudôh bang baka, "Saya bakar ni." "Eh, benar kamu bakar?" "Iya, saya bakar." "Kalau memang engkau bakar, siapa jamin?" Geubeudôh ju bang jamin. "Saya jamin." "Benar dia jamin?" "Iya, saya jamin." "Eh, kamu bakar dia jamin?" "Iya." Ipoh lé teuntra ngon kupiah. Kurtung, kurtung, kurtung. Lagèe dithon poh, kurtung, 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 kurtung. Lheueh seupôt geujak bak geuchik. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Pak, itu warga saya, Pak. Dia bukan Bakar, Pak. Nama dia Bakar. Nama dia Abu Bakar. Satu lagi namanya Muhammad Jamil. Bapak tanya tadi siapa Bakar? Dia bangun sendiri, dia Bakar. Yang samping dia Jamil, dia namanya Jamil. Pas sekali dua-duanya. Bakar satu, Jamil satu, Pak. Tapi dia bukan bakar rumah sekolah, Pak. Dia namanya saja Bakar, Pak. Ikheun lé tentara, "Oh, saya pikir dia Bakar. Maaf ya, Pak." Ibuka nyoe. Kai YouTube tu. Lôn tanyong, tadi balah lipoh. Tadi balah. Pakon hana tadi? Yo, dia takut N16 masa bosong di labah ke? Maka jih rabat hai nuca kena beutôi. Enggak sanggup naik pikir, hai dia pikir ni, Pak. Enggak sanggup kita gigi, hai dekap. Nyang meunan. Maka bahasa le teungku bahasa. Kadang geutanyoe ureueng Aceh nyoe banyak sekali bahasa, Pak. Le bahasa. Nyoe lakèe meu'ah malam nyoe lôn peugah bahasa nyoe bahasa Aceh Utara. Nyoe Aceh Rayeuk, Pak. Aceh Rayeuk. Seukak dua kak ni geram dia merata. Nyoe ka Aceh Rayeuk na boh pisang. Awak kamoe ideh di Aceh Utara ikheun boh pisang. Aceh Rayeuk lakèe meu'ah, kon tahina, ikheun boh pisang. Kamoe ideh ikheun boh rambot. Ineuk boh rambot. Kamoe ideh ata cawoe-cawoe kuah, inoe peue ikheun. Kamoe ideh ata cawoe-cawoe kuah, aweuek inoe. Ha, sama sit lagèe gampông lôn. Berarti inoe aweuek, ideh aweuek inoe, inoe aweuek lôn pike inoe cangkôi. Hai laén bahasa. Kemudian, meunyoe daerah kamoe ideh di Aceh Utara, nyoe, nyoe mi. Ibu, nengok sini. Nyoe. Nyoe kamoe ikheun bhèb. Inoe peue ikheun. Oh, inoe baluem tu. Kamoe baluem ideh, baluem ideh umpang. Ha, baluem bak kamoe ideh umpang. Di daerah Meulaboh, nyoe kon bhèb, ie pok. Ipok. Ilôn watèe kudeungoe ipok, meunyoe teukeudi takheun ipok bak kamoe di Aceh Utara, tampa teuh. Kana pok atau rinong. Maka rot bahasa teungku lagèe mah le bahasa teungku. Maka eunteuk bèk salah-salah, ladôm göt bahasa bak lôn, watèe neudeungoe brôk. Ladôm brôk bak droeneuh. Gata bak lôn. Ata rhah-rhah jaroe. Ata rhah-rhah jaroe. Kamoe ideh ikheun glok. Droeneuh? Ha? Ha, calok neuh. Kamoe calok bot. Nyan bot bak kamoe jak-jak u laôt, nyan calok ikheun. Maka ideh watèe neukheun bak kamoe calok, jak cok bot. Di daerah Abdya, lôn dakwah di daerah Abdya, calok ureueng droeneuh, glok bak kamoe ideh, calok ureueng droeneuh. Ideh kon nyan ikheun, tembok. Ya, tembok. Ilôn na pernah watèe lôn pajoh bu di Abdya, ini tiada dusta di antara kita. Nyoe hana lôn peungeut nyoe, karena Allah. Watèe lôn pajoh bu, tiba-tiba hana calok nyan bak ikeue lôn. Hana glok nyan teungku. Ikheun lé panitia, "Hai, hai, eh, cok, eh, cok, eh, cok, cok tembok teungku, cok tembok teungku." Kèe tinggai ku pak ma peue tembok, eh. Kamoe tembok, kamoe bintéh. Nya, bintéh nyoe kamoe kheun ideh tembok. Tinggai keupeue tembok, ku jak pleue bangkat. Rupa jih calok. Bak kamoe ideh ata cét-cét nyan kèh. Inoe peue ikheun? Peue? Kèh. Di daerah ideh cantik. Lôn kheun meunan bak po rumoh, "Teungku, na kèh siat?" Lôn kheun kan, "Na kèh siat?" Geuhôi aneuk geuh, "Dek, keunoe kamé cantik siat?" "Oma, that brat cantik, bagah ju peureulèe that cantik nyoe." Cantik, rok hok noh meuduek pih. Oma, baru kali nyoe na ureueng kheun keudroe cantik. Tinggai ku. Bai jok pleh ka kèh lét ma geuh. Le bahasa nyoe, maka rot bahasa nyoe. Maka mungkin baik sama kita, beda dengan orang lain. Mungkin göt bak lôn, brôk bak droen, mungkin brôk bak droen, göt bak lôn. Maka kita sama-sama Bhinneka Tunggal Ika. Walaupun berbeda-beda, tetap kita satu. Satu bangsa, satu bahasa, satu negara Republik Indonesia. Ya, hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lé geutanyoe bersama dengan taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mari lé geutanyoe tingkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Majlis taklim nyang lagèe geusampaikan lé Pak Geuchik na inoe gampông, tolong tingkatkan. Droeneuh ureueng inong jak beuet ngon lakoe beugöt bèk teuga that meuupat. Na deungoe ureueng inong? Ladôm ureueng inong watèe geumeuupat, ladôm na ureueng inong watèe meuupat geupeu haba ngon geutanyoe, nang model yue kira bak geutanyoe watèe geuyue peuhaba. Baroesa teungku kon. Na ureueng teumanyong, "Teungku, Teungku kon. Teungku. Meunoe Teungku kon. Nyoe meunyoe teukeudi geutanyoe Teungku kon. Tajak keudeh Teungku kon. Iteubiet geunteut Teungku kon. Ha, lheueh nyan Teungku kon. Ureueng ilôn putra nyang kon nyan putra. Lé bak gadoh kon, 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 kon meunoe ka. Basa Teungku. Ladôm na ureueng inong dia peugah ba yue kira bak geutanyoe. Baroesa, kujak u banda ka kira keudroe. Ban trok keudeh cukup tarek uroe ka kira keudroe. Nyan ukuran ék moto L100 nyan 18 droe tamong, biasa moto L100 12 droe taduek nyan ka kira keudroe. Su'um luar biasa, asap rukok imé ka kira keudroe, labah di ilôn ka kira keudroe. Tinggai intalito trok keudeh poh 2 seupôt ka kira keudroe. Watèe trok keudeh kupiké na sie leumo rupa jih boh manok ngon boh jengkol tinggai ka kira keudroe. Sehingga trok keudeh kutanyong bak ngon hana bèrèh si ka kira keudroe. Sehingga dari ideh kuwoe keunoe gampông trok leungah poh 4 seupôt ka kira keudroe. Trok u rumoh kurang neugunci pih hana geumé lé lakoe, geupinto pih gunci ka kira keudroe, lakoe pih ulok-ulok ka kira keudroe. Ka kira-kira, ék takira ya. Ék takira apa cit? Nyan meunyoe roh neuyue kira bak kèe nyan kira keudroe, kujok HP-HP neukira keudroe. Hai kok kira kèe. Maka watèe peugah haba bèk yue kira bak gob. Kira keudroe ju. Baroesa kujak u banda, kukira keudroe ku. Kuék moto L100, 16 droe ureueng, biasa 12 droe, kukira keudroe ku lom. Ban trok u banda keudeh meusapeue tan lé, kukira keudroe ku lom. Kukira meusapeue na lé trok u rumoh kuwoe poh 4, kukira keudroe ku lom. Lheueh nyan u rumoh pih gunci pintoe lé lakoe, kukira lom. Bèk yue kira bak gob, i gob hana teumé kira. Na deungoe. Bulong geudeupu lé Kak Ni, abah lagèe sikin talét. Ka kira keudroe, kira keudroe, pang-pang ngok piah ni ka. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mari tingkatkan ketakwaan kepada Allah, cinta kepada Rasulullah. Na pengajian-pengajian ikut, insya Allah geutanyoe bersama Rasulullah singoh di akhir akhirat. "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang siapa yang cinta kepadaku dan cinta terhadap sunnahku, maka dia akan bersamaku nantinya di surga. Ureueng droeneuh ureueng leungah, ka neutinggalkan aktivitas, ka neuduek lagèe nyoe lam ujeuen siap neuduek. Tinggalkan aktivitas yang lain demi mencari ridhanya Allah, demi mencari ridhanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demi mencari sebuah kasih sayang yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keu geutanyoe. Insya Allah geutanyoe ka cinta keu Nabi, Nabi juga akan cinta keu geutanyoe. Mudah-mudahan geutanyoe beusapat Nabi singoh uroe akhirat dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem ka poh 12 kureueng 15 minét bagian leungah. Jinoe sama-sama lé geutanyoe tabeuet jaroe tameudoa, ya nyang hanjeuet keunong doa ka jeuet nak woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا مستغفرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب أولادنا وذنوب أزواجنا وذنوب معلمنا وذنوب جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم قلوبنا وسلم هذا الجماعة ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم وببركة الخلفاء الراشدين وببركة المكة المكرمة مدينة المنورة والمسجد الأقصى يا رب العالمين. اللهم طول أمورنا وأمور والدينا وأمور جميع المسلمين والمسلمات وأمور قريتنا Hadza gampông Leungah, madamatis samawati wal ard, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad. Bifadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Akhiru da'wa walhamdulillahi rabbil alamin. Oh, nyoe mantong nyang dapat ulôn droe sampaikan, Mi, Abu, mungkin bak lôn peugah haba, na teupeh peurasaan ureuëng droeneuh mungkin menyinggung perasaan. Lôn manusia biasa yang tak luput daripada kesalahan. Mungkin bak lôn peugah salah, jinoe sama-sama tapeugét pengumuman seudeukah bak malam yang berbahagia raya nyoe. Hasil sumbangan geutanyoe nibak malam yang berbahagia raya nyoe, 855 ribèe rupiah. 855 ribèe rupiah. Mungkin oh nyoe mantong nyang dapat ulôn sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.